La, setu, an eo bravañ. N'eo ket la meus an da zisplegañ da memestra orin an naon, ba e Gwerledan. Voilà, quand tammig, tammig tabut a zo. Setu, 'vidon-me hag Kajezur memes, e kalz dud all, e teu deus Gwern, Gwern Ledan, a dure pa pe uheloc'h pe izeloc'h evit ar bardell peus un takad ledan hag a zo gleb evel-just. Setu e c'hallfe bout bezañ neuze Gwern Ledan, netra souezhus. Hag ouzhpenn-se ur ger Gwern benn e fin, stag deus gerioù all zo aet da gêr 'vel-se kwa, a-hed an istor. Voilà, se zo brouenn ivez. Hennezh zo tu da zispleg peogwir e Gwenedeg a gav din 'vel lâret ivez deus o stêr vihan 'vez graet ivez gêr. Mais bon, ar bloavezh n'eo ket n'eo ket ur gêr vihan-tre kwa. Voilà, setu aze zo bet graet ur fazi a gav din gant gant an dud kwa. Soñjal gante ar gêr ka ka gêr e kembraeg ivez zo ar stêr vihan-vihan-kenañ kwa. Ya, e kembraeg hag e hag e e Gwenedeg 'vez implijet ar ger-se ivez. E-dal me amañ e kentoc'h Gwern, Gwern Ledan kwa, hervez skiantourien. Hend-all me me displeget ha bon ma peus en tout da skluzo hein, peogwir 'm eus klasket. Met hini tre Tregnanton hag e oa ar c'hartennoù pe vez sellet zo velennet Tregnanton velennet pe velennet se evel ar galleg. Ben n'eo ket orin an anv a zo Tregenan, Tregenanti pe Tregenanton ba testenn fondant abati Bon Repos pe 'm eus bet klasket war se pe 'm eus bet nañ dirak ma daoulagad evel that eo skrivet ur wech Trogenanti hag ur wech all Trogenantom. Un Trogenanti a zene hañ renad haon renad an haon hein, hag Trogenantom eo renadenn lec'hiañ. Ha bep kwech e vez komzet eus ar gêriadenn a zo amañ, Trogenanton. Ar Trogenanton zo graet gant pevar ger. Peus tro deja a deu deus ar deus ar galianeg kozh nou. T N O U 'vez skrivet se evel-se ha tamm-ha-tamm e aet da da tro ha aet da tro. Bremañ 'vo graet deus se traoñienn. Vo graet deus se an draoñienn. Ur ge a deufe deus gwenn, al liv gwenn. Met evidon-me gwenn marteze n'eo ket nemet gwenn a zo ivez sklaer. Lâr un dra em eus gwenn ya zo, zo sklaer. Bon, n'eus ket met sellet amañ fenoz gant ar sklêrijenn a zo e-barzh, 'vez ket bet souezhet den ebet quoi. Hag Ba ya, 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 digarez an anv, eh, da seizh eur hanter e poent da echuiñ ho tevezh, hein, hennezh eo gaout poan-gein warc'hoazh. Setu, Gwenn, an peus ar ger, Nantes, hein, gant he 'm eus bet berr evit ar wirionez, gant e chom ben e fin, Nantes a zo ur ger henvrezhonek, brezhoneg kozh, hag hag e oa ur ger implijet evit pe evit Vic'hagnañ un draoñienn don gant ur stêr pe ar stêr. Voilà, un nant oa se. Ha c'hoazh un nant a zo ger a vez implijet al labourerien-douar amañ war ar petere un nant hag ar boem. Un nant eo pe vez treiñ e douar aze 'vez ur roudenn. Ar vez graet un nant de se. Hag eñ e galleg peus ket met ur ger hag pe vez un douar a vez troet 'vez graet deus ar boem. Hein, labourat douar. Met an nant a chom war ur roudenn. Ha vel a ran d'an dud ivez pe vez pe vez lakaet pato gant ar gant an arar aze 'vez lakaet ar pato 'ba nann. Voilà. Vel-se e vije graet. A vije lakaet ur boem war-lein. Hag e galleg 'peus nemet ur ger evit evit se quoi. E brezhoneg 'peus daou. An nann oa se an draoñ. Setu bon ba den ebet 'vo souezhet gwelet an nann amañ. Hag Nant hag un D deus don, met e fin zo aet da goll peogwir eo bet debret gant un T, ha mat pell zo. Ha don, bon, ma n'eo ket remet sell evit gouzout eo don, quoi. Setu tro, ge, nan, don. Hein. Un draoñienn gwenn gant ur stêr don. Un dra lakaet evel-se, quoi. Ya, un anv brav 'benn e fin, quoi. Setu perak on a zisplegañ ivez 'ta. En Adgerledan e dalpesañ eus Kluzoù all. Hon zo Kermadec peogwir ar gêriadenn zo aze zo Kermadec. Madeg a deu deus un din ha neus Madaou evel-just. Skluz zo goude zo hini Kuiret ha Kuiret a c'hellje dont deus ar gêriadenn zo a-dreñv an dorgenn aze ivez, Kuiret, se zo e Sant-Jelven. Hag naon a c'hallfe dont deus Kelly, deus ar C'hernevog, C'herneveg, C'herneveg ha deus deus an Iwerzhoneg Kelly ivez marteze, Koad. Voilà. Goude 'peus Kozhkêr, non Kozhkêr zo a-raok, Kozhkêr, goude Kuireg, Kozhkêr, ba tout an dud a oar petra eo Kozhkêr, ar gêr gozh, ha pas ar gêr divalo. Ha kan alies e brezhoneg evel oh ba hennezh ket ur c'hozh ti pe ur c'hozh karr pe ur c'hozh ki, hein, pe ur c'hozh kazh, se zo un dra dismegañsus. Da amañ Kozhkêr n'eo ket un dra dismegañsus, eo ar gêr kozh. Met ar gwech all 'vije lakaet un anv-gwan dirak 'vel un hent-bont ar Roz-Kêr. Voilà. Ha goude 'peus un all, ha goude hanter-zihan, ar Selaou. Ar Selaou eo anv ur gêriadenn a vez graet eus se bremañ, ar Selo. Hag ar Selo zo tre war lein an dorgenn du-se, tremenet oc'h er Selo en ur dont, peogwir eo ar c'hwesen-tro a zo just e lein du-se, ur gêriadenn a zo just e-kichen. Ar selo a zo tre war lein an dorgenn ha deus lein an dorgenn zo peus ur selaou war koad Kenekan, war kilometrajoù hag a zo dispar. Voilà. Setu sur deus pelec'h e teu an anv selo, selaou, hein, peogwir un taol-mouezh eo ar silabenn gentañ, hein, deus selaou eo deuet da vout selaou, amañ pell zo. Setu marteze un displegadenn. En a-walc'h peus Toull-c'hoad, toull, toull al lann, hini ar goveloù, an arru ba hini bon, bon, bon repos quoi, voilà. Ket alors ma peus un all, ah ba hini 'vez gwelet aze e, e bar, bar aval. On vez gwelet er foñs tu-se, en zo dour. On se bar avel a deu deus bar lein, lein, lein ar, lein ar ven aval, lein ar, lein ar ven a gavten, ya. Voilà. Koñs. Ar war-lerc'h 'peus un hini zo en tu all de Sordan du-se, Pouldu. Hag en a oa ur vilin ivez, Pouldu. Voilà, en Pouldu, tout an dud a gompren, hein, petra ar ster. Voilà, peogwir ar vilin sur ar poull a oa du, an eus reiet e c'haon da lec'h, quoi. Voilà, mat pell zo. Ha Poull Sordan, ez pelec'h e teu? Ha Peder? Poull Sordan. Poull Sordan. Ba Sordan, Sordan war anket. N'eus ket klasket hag... Ya, va ur stêr a erru eno, ya. N'eus ket klasket reiñ... N'eus ket klasket n'eo tout. Tout an anv. Met klasket 'm eus un nebeud, ya. Klask a rit? Bon repos, dud kozh a lavare bon repos e veze ivez e brezhoneg. Ya. Met naon e 1184 deja, pa eo bet krouet abati Bon Repos aze, e-barzh un testenn, un naon a zo Bonnard Requier. Bonnard Requier. Met a zo bet troet benn e fin e galleg Bon Repos, ar spered a chom mat c'hoazh, met evit pezh a sell en droidigezh e brezhoneg, me n'on ket re a-du gant an diskuizh mat. N'eo ket gwir. Un diskuizh mat zo, ba ya, oc'h ober un diskuizh mat oc'h azen azezet. Nann, kar re n'eus krouet an abati-se, n'eus krouet an abati-se benn e fin evit o diskuizh peurbadel. Ha evit bezañ douaret ennañ da vat ha da viken. Setu evidon-me e vefe gwelloc'h lâret abati un diskuizh peurbadel, a vefe bet reishoc'h, evidon-me. Voilà. Evidon. Bon, bon, N'eo ket troet eo bet evel-se kwa. Met jure hag ben un dra all c'hoazh e-barzh un testenn-se peogwir zo an aon all a vez gwell c'hoazh, ar bloavezh. E 1184 e vez lâret deja ar bloavezh. Skrivet evel-se, bloavezh. Evel 'vez lâret c'hoazh gant brezhonegerien Kreiz Breizh amañ a lâr ar bloavezh. Hañ. E Morbihan e, e Blaouer, ya, ya, Blaouer, ya. Met bon, tostik. Ar bloavezh a deufe hervez Pierre Jézéquel deus un anv Belenos a Aven. Belenos, doue ar gurun e ti ar Galianed, hag Aven ar stêr. Quoi. Voilà. Stêr an doue Belenos, bel Aven a vez bet aet da bloavezh, gant hed an amzer. Se zo hervez Pierre Jézéquel. Voilà, n'eo ket me eo. Setu, ma zo goulenn a-walc'h c'hoazh? A-walc'h a zo bet evit hudu?